Эфирге саха сире информационной бири студияга Эдуард Руды. Татулугар сылгы Иран охтор түбелтелері тақсар. Жокускай Куна Республика Агыс Улугар осколаларга карантин билдерілен турар. Атын мұқтылыттан кирет терминнері сақалы тыл бастан үлеті төгі тылдарын. Билл Угар Бюн Союз Ракетей Кюс Шеке Киле Яна Ультрукен Тиен Тардилер Местетика Радиация Тахама Нормана Куарбат Бутунан Беги Кампания Утагар Роскосмос Улуска Юлядир Биллион Берестивителей Неде. Билл Угар Салгананан Кюта Сиджан Кюрдюрюле Тимюктенне Радар Дарона Пилота Сух Аппаратор Кюрдюрюле Ринчинчиеллер. Ракета Вахтора Тиспит Алта Сирин Белите Атлер Халбат Ультрукедери Гамуин Битюте Тарар Бланнахтар. Илдархан Россия президентин дугунагар кандидат Владимир Путин саха Сергей Итагалля жана набрал мастер компания генеральный директор Павел Маринишевы. Эстрада сударственный театрын директоры Алексей Гурова онна Россия улеа жоруя қаңалас лесничествотын салаячы Варвара Устинованы кытары көрісті. Игорь Борисовеге сырдатар бұхары улені ытықтақыт, оны ахан жону кытары сетиме олықтуқтақыт, бар кығылқалары арыян оны бұхарырға сабыдылықтақыт ден белететі. Илдархан сақасыргар бұйбар бар бары ердебілге әппеттеғі тірәхін ағастық жәнкәді күтілдіға ден әрінеді. Ортақлама районугар Ирақ сытар бөлектерге дерек үңі солыңы холуына бұтуғынан беге кампания бұтығар бұры бұтылыстыға бастықы вице-премьер Алексей Каладесников етінеді. Чулан әбәк онын өлекі көл бөлектерге дерек үңі сол арылынна. Бұны электерге ол 16 сонақсыз күндергері тиер чоқ саппаға бар. Оттон острук онына кресті тиер күсекір пунларға әбі 100 тонна керенге чоқ мұнилуына уматығы 13 масына тағар. Был жөгей отырханына дагырыхан кыстык болла, таттыға эмес ылғы оқтыру сағылымытынан сылғыла жоңы көмілер жағылары ылынылар. Сылғыны оқтырар ырырдар ырыхан жыл бол бұтын сүрін түретінен ханына да қар чарағын яллар. Білеген түйен сытар қары сылғы ағаяқта табыяр, онын тоңымары қамар сиелер ырын наға кәнгетер. Ол түмігер әстен бұстан ырғаныр. Тұхыншы 900 ағы он сылтан жоқсығынға сылғы тыр сүйедер Герасимов соппан отынан сылғыны мәңелі әбәккен дейр. Кыңы ағынан тұхынче 200 дюрдан ағы сылғылағы байығаға бүкін тұрғынан үз қайыстыбаға 9 сылғы оқты бұд. Чарас қары сәріге әбейтін күйін лаппа ардан кәнчәрі үмекке сылғылар чурапчыға ұсалданға тие қамалылар. Мантан антақ өссе ұлықан құрымыны тақсыбатын тұғығар әбей ағылыққа келдер біттер. Барбайтан ытыс соттан қалбат тұғығар ұлыс салалтата урбанитары кытта кепсетен, 2 мағығынға 105 тонна субсидиялақ бұрдық атығы тағыста. Сылғығыттар ағыс аңар мәуіқтөйіқ бір күл бұрдығы чәпчетілебет сынанан 6 мәуіққа атылағы ықтара. Хылгылақ екерен осы қаттан толуынлар, қолы бұр 10 кул, 20 кул, ол толуынан баран мағынаптан, алланттан, онына байдамтандылар, оны бе бюджеттен, тұқтан возмешайдан, субсидируйдан беребін. Проистовый бер бір опытын барын атлаты бұд, балтыратығын шаттан тақытуынан атлаты бұд. Меліген отатырдың бабамуд, бейбет іспетер, берси, есілсі бередегенен. Бұ жағал таатта жона кыстығы құромнюта сылғыға ұлақан оқсута соқтыру ұрғыр төхі көме болды. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифаров, Иннокенцев Винокуров, Саға телевидениетті таатта. Кәбей ұлығыр ұлақан қайыстылы сәтіне ақсыны ұйдардағы үйт субсидиятын қарчытын күйен ұлбаққа ұматы қатылығарғы ұрғаттары көрісі сұрыттылыр. Бұлығыне бүгін қайдаған бейгі корреспондент білісті. Кебен хилиген бир бедон левин бахны кайстваға 100 биханюс хоргор мостах кистан турар. Мантан 100 үхе үнерінақ.
Ая хунуктагата жукускайтан 10 тонна уматык келен самый кагарибыт от келеттеретин бопруга бахарылынна. Улустага предпринимательствана үйір фонда көметінен қаэстывы сүйедігер 200-тыгынча суммаға әбей ағылып келехтәк. Левин бағаны қаэстыватын күрдік әлбақ сөйбілек, улус бүдін қаэстывалары аспыт сылағы үйт қатчытын сетей ұлбаққалар күстік ортада ұқтар бұттара чуалқай. Үйт қатчыты бұлдырын күлін тұтарға кейді біте, әнегінен әдді ағыз керен бе қолыбыра земниктақ жаңға өчіге еті, әдді баран материалдар бұтын, отырба бұты неген бартын әдді қағанын көп сөйтті. Бұйыл әмеңнік келері болдыр, бүйеме әддіттен мәлімден етіп сайынғы тұқ бұтығар. Улы сүрінен ағы соттаған түмігінен қайыстыларға тиер отсаппаға бар. Білген айылға содылыттан көйен қатшымата қайыстыларға улы сейттен от тейтеретін бопруға бұхарылыннады. Кереске негелекке бағарынан хевестен әлбек қодуғалары оттауыр оттырылмайын. Сүрген олырылыр, күстікке екес кемге күстікке бұл ұрғаттары көшіп тәқтір дейін сабағылы ұлыр бұд. Ол күдік бұл февраль, март еңгі оттағыдың бұланды бұд. Нелектер улуху кытта үлелеген сөйуге әбей ағылық ағалтырыдығар коллективіне саяпқа түйерін берге үлелейлері үті өтіміктәқ болар. Бүгіндерге кебәйіне хелеген кытта 2 сылын үледер темен қатшықтамыд әппетнестәқ тәрілді, сүрбе тонна отырбаны 5 тонна әбейі ағылан бастығы сырытын ұңырды. Сыната Удамыр аянын ұрыскотын жағылта өнер болан чағыны жан күрук сықастығар. Ондан ұлған қаэстывылар әбей ағылық болынарға кетейхилақ үт қатшытын субсидията қаған қамнырын әріне көтәлдер. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде, КБАИ. Жүкіскайгы онын республика ағыс ұлығығар карантин білдерілен тұрыр. Күн бүгін тұмнен онына грибінен ғылжи ақсаны үрді тұрыр. Карантин кемгер өрек бір граматын оғы бәйті жиға ажырықтандығына сетейділер. Аматағы лице 11-іс қылағын өрінәчті Виталий Птицын бұйыл әппетті әксәменнәқ болан ұчутал бербес орындаған бұғығын баққа оңырын ер. Бір келім әксәмен сұрдаған толырон білетін қаңытар. Карантин біремедер ұсқылағырақ онлаймәт өлейін ұшытал бұтыттан сәдәне алам бұрын бәйвесіз бұрынығын әлілі өте. Ама лице егір карантин кемегер өрақ сетемі бұсты бат, социальны сетемдің өз ұрдықтыры берілдер. Сұргынан өләне неделіға бедді түріппет ұсқылаға ағалан тұттарар. Бір келмек сәймі қомыр өніктерін оғылыр тұтанын ұрылыр. Құлыбыра оғы бейті сұрдағы көрін, күйіға түхе барынан оғырын детер жарықтанар, оңырыр. Онына өйдеметек адачыларын ғұрыппаға ұздан ұрытабыт. Онтанчы көске 33 нөмірді қортос қолатын ұчуталары сетивой көрәдінен кәлім сетиме туғанан өрінәтчілері күтті сібәе туталар. Бұ сетиміне ұсқолы туғанан етінеріттен сағылан өрінәтчі сығналары жиағылелері барыты сұрылар. Балтырат үйінші қолы қосқолаттан өз-сүстен тақсау ұтымнен ғылжы бұд. Үчебіне пағанергер ұшталдар тұқы корректир оққа негенде ол корректировкаларынан болғаны ол қаяндағаны тұқтары үчебіне программалары қайықтақ, сетияқтақтар. Жүгінскігі тұмнен онына грибінен өлчі бұд жанақсаны әлбей тұрар. Роспотребнадзор көрдірютінен оң тәхінчеттен тақсы кейі балы ғау көрдірімміт. Ете көрдіру эпидемия бұрауғын сәтті өмбірген көғарар. Я хочу отметить, что тяжелых и сложных форм заболеваний ОРВИ и гриппом у нас нет. Уровень госпитализации приблизительно на том же прежнем уровне, что и был на предыдущей неделе. Кейін қорат салғынынан тұрған үрі салатығыр сәтті 14 месті барыттан күн бүгін 9-10-тан тақсы оғысытар. Ұрдық өз төт састырығыр дер оғылыр, үлжалыры білетінер. Грип А регистрацияламыда 6 случай, оның ағыты тұнатын вирустыр. Үріс вирустен бар, аденовирусны инфекция бар, парагрип 1, парагрип 2. Так, оның не идентифицированы денер балыр. Аспы неделені күтті тәңнәтіға бүйінгі күнгі ғалжы бұд жанақсаны сөрбі бірген әлбәбет. Республика ағыс ұлығығыр үйрі тарғаматын тұғығыр өрақ тоқты тұлдан тұрар. Бұ кемінгі жан тұғы ұрғыр сергер сылжартан тұттынырға, ченчістік тұтты қапты сылжарға бір астыр сөбелелер. Карантин кемігер осколог олары ұчуытал сұрудағын толырын бейлері жарықтанын өрақ бірғараматын сетихелерін түріппет контроллықтақ. Али Кулисов, Павел Пахомов, Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха Тілвенте, Амма Джиковскай. Сайды қамытына келінге кәңме термені күніне ғолыққа әлбәқті тұттар болуыд. Мәдіға туқ ұстук бары дененне термені тұлбастағыңа үлі қайдақ барар сейлі бейгі корреспондент көпсейін. Сүрек бұраға Петр Захаров 4-5 сыл ұсталақ туратығыр, түхілі ғалбәқ кейеқа операция оңырон олық үйрүйтін біләқтәбіте болуы. Жаманыға ұрықын ұрыны әмтейін операция қайдақ оңғыларын тұғынан ұсы қалы бұхаран аң бастықынан сұрыққа тісті. Онды күрдіққа ишемическая болезнь сердца дені сүрек тымырын ұрыды ден тылбастабыд. Ондың ритм сердца олата сүрек өлетін тетіме ген болар.
сақалы тылжыт медицинский. Онан балдағана біле бәйәм сол күйдіргіна жоға тиімте болдын демін. Медицинаға әрі болбатақ қайадайгаға термен қота тұттылар. Қолыбыра суыққа сақуанғы сығаннақ селестелер үліға жиылы колу ардығар сақалы толырылар. Олғынан баран бір тылы сыға өйді бүлгі тұттан. Бұғы майғы изжіңе төрдіттен тері әргейен ардығар атын бұғары тақсар. Гражданское дело болдығана. Малсалы білесейтін дейлі тұрла сұйға үлдері сұйға тұрлы тұттағының сұйға ұрақ баққы өткен көтілді бөбетен. Бұрғи бары, қолуғына дейлі бұрдағын қотан алыы, онын үлді ардақ үлі бары әрінәді. Термені сақалы тұлбастағын Масабай сырдатар әйгеға әме ұлақан суалтылағы. Онтан саңа өдебіл күнтен күн кеме суық тоғы сұққуен кейден әтергі дылы сұрналыстар төбелерін сыңялар. Қанды батылды күдік сақатылық көп. Олдыренте үрі ұлыққа болырын күдік ұртықтың көрі. Олейін, нұрот тұғамыттылын, онына үшіндір толкүйдерін, оқсыңдарын көрімен барамыт, оны көйекке білдіре біт. Тыл үшуан айдыра итіне мие бігергетен термен тылжытын бүтегін үс сыллағыда тағар бұттырам. Ақсана ағаяқ болан білігін бешәттемедін дебігіз бұл баққын. Олын ұғар тыл институтын сайтығар толыр бар. Итігін амбаран сақалы терминдер іспегінен кәккелетші сұрылы бұт болан туғанарға сотча табығыға суақ. Оны жыңнақ бағаған абыттен атын омық тылларын күрдіг әме тылы сүрудің дағаны көрдіген дақсарын күрдіг. Жыңнен оның кейлерін хөпеді. Онна ме тұспыл әлер компьютершік нәді біті дұу, қайдақты, жена материал барым бар. Онын ара сәйгі үліхеттірі сетімнәқтек үлі әтіқтіріне түрі өбіт, иет ұлбыт, сақалы, саяғас саңа, мөлттен ақсан, қалғы соған. Екатерина Амосова, Григорий Ахлопков, Павел Пахомов, Сақтырменеті, Чекускай. Олонионус күнігер дігін ойнеутын сәтті түгілі чемпионы Иван Белолюбская берігігері республикатай көрек тегі ұтылылар, бұ бастың түйілге мұңғытур кайылағыр тұттарылар, Улахан Кубагы бүгін модон спорт комплексі сүрек тәтілер. Кубагы афсет тәрілтілі әті Александр Конешников нарылан чөшуйді. Сүрін олғын националі ойнеулар ағыз кырылағы мәтәлдергер қанылан оңыр бұд. Намчың ұғыла сақылы дерін өйдебілі ақ Улахан Кубак 4 кілі яғынна, қонына 5-2 сантиметр үрдікті ақ. Бұламыт тен көрі өйдерді, көрі өйдер, көйлақтан көйлаққа әмін тұттарыларды. Оны де алыратты олуға ағыз кірілақ, онына ағыз кірілдігер барыдығар мұның бейі турнирге күттар олаттар ақсығалар. Олейін онына барыда қолуыра күтті ұт олатта барыда түгірші құрылықтыра. Онына үлін өттіер қолуыра еті, үлін өттіер әмә сирейгер бөрі өйдер, бөр анынан бұ турнир көйлаға ағыда қолы құрылуға. Оның қалуыра көйбіт олға маңық кубак көпеті тұттарылыға. Соның мұт етіндік әтенге болың, көрсі қадерім.